Aşağılık herifler. Allah kahretsin sizi. Düşman Türk Devleti ve bütün işbirlikçilerinin sonu budur. Her birinizi böyle tek tek sallandıracağız. Asıl. Sakin ol. Sakin ol. İyi misin? Tamam. Komutanım, Yavuz Üsteğmen'im uydudan bir sinyal yollamış. Neredeymiş? Bölgede bir yerde komutanım. Destek istiyor. Kızınızı bulmuş olabilir. Hemen yeni gelen timi çıkarın çabuk. Nasıl kıydınız lan o insanlara? Nasıl kıydınız lan? Ne istediniz lan o insanlardan? Allah belanı versin. Allah belanı versin. Koş koş.